Allez-y. Il ne reste qu'à vous mettre de la poudre et vous pourrez monter sur scène. C'est votre première aujourd'hui? Vous n'êtes pas trop stressée? À votre place, je serais dans tous mes états. Ça me rappelle le premier jour à l'école de maquillage. C'était horrible. Il y avait cette garce-là qui faisait que m'humilier avec ses ongles d'un mètre. Comment elle s'appelait? Stéphanie? Oui. Dis donc, je ne vous ai pas déjà raconté cette histoire? Vas-y, rentre! Waouh! Qu'il est beau! Ça va? Comment ça va? Tu connais Amélie? Oui. Ouais. Putain! Je suis désolée! Oh mon dieu, putain de merde! Non, c'est pas possible! Non! J'en sais rien, moi, je sais rien! Monsieur, il ne reste plus que 20 minutes avant. Déjà? Quoi? Je suis vraiment désolée. Je vous avais pas vu. Je vais arranger ça, vous en faites pas. Faites pas cette tête-là, c'est pas très grave. Hein? On va vous trouver une nouvelle chemise et ensuite. On va trouver une solution, Noir. On va le faire. Noir, laisse tomber. J'avoue, je le déclame. Je n'oublierai jamais l'amour que vous me portez. J'avoue, je le déclame. Je n'oublierai. J'avoue, je le déclame, je n'oublierai jamais l'amour que vous me portez. J'avoue, je le déclame. Je
T'as trouvé une chemise. On a réussi à faire passer le public aussi. Vous avez géré, les gars. Et assis-toi. Ça va mieux? Ouais, ça va aller, t'inquiète. C'est juste que maintenant, j'ai l'impression que toute la pression que j'avais enfouie depuis des semaines, elle ressort d'un seul coup, quoi. Putain. Je faisais croire à tout le monde que j'allais bien, que j'avais pas peur d'y aller et que j'étais pas stressé, mais... Il y a tellement de gens qui croient en moi. J'ai trop peur de les décevoir, quoi. Parce que je suis personne. Parce que je suis personne. Pourquoi j'ai fait ça? J'étais trop confiant et tout me retombe dessus, quoi. C'est qu'à le dire, ouais. Vas-y, ferme ta gueule. J'espère que t'en veux pas trop à Kathleen. Elle voulait juste apporter ce café. La nouvelle assistante? Ouais. Non, pas du tout. Enfin, si grave, en fait. Genre, tout allait bien avant qu'elle débarque, celle-là. Et c'était clair, c'était pourtant clair, non, que j'avais besoin de rien, que fallait juste qu'on me laisse tranquille, tout seul. En plus, je déteste le café. Tu détestes le café, toi. Tu détestes le café, mon nom, il détestes le café, toi. Bon, c'est l'heure. Il faudrait t'aille te changer. On y go? On y va? Écoute, tout le monde fait de son mieux pour que tout soit parfait, d'accord? Soit toi ou moi. Mais on peut pas exceller dans tous les domaines. Même si parfois on rencontre des défaites ou des miracles, le plus important c'est d'avoir tout fait avec conviction. Et là, tout ce qu'on a bâti, c'est grâce au fruit de notre travail. Et notre putain de détermination, ok? Ok? Allez, lève-toi. Et là, toi. Tu remercieras Kathleen aussi. Parce qu'elle est peut-être nouvelle, mais c'est elle qui a géré tout, alors que nous, on est en train de paniquer. Elle a souhaité ton spectacle parce qu'elle croit en toi. Ok. Vous êtes prêts? Je crois que oui. J'ai pas pu vous faire des excuses pour tout à l'heure. Alors, je suis désolée. J'ai retardé tout le monde. J'ai abîmé votre costume et le plus important, j'ai gâché votre réputation auprès de toute l'équipe. Je suis vraiment désolée. J'irai m'excuser auprès des autres d'avoir créé tant de désordre dans l'organisation et je comprendrai si vous voulez que je parte. Arrête d'être si dramatique. Louis m'a dit que c'était toi qui avais réussi à tout anticiper pour le retard. Alors que moi, j'ai juste pété un câble comme un gros gamin dehors, quoi. C'était pas du tout professionnel. Mais non, pas du tout. Vous avez simplement rejeté toute la pression qui était en vous et je peux comprendre. C'est pas facile de contenir ses émotions. Tu as vu comme la salle est pleine? C'est incroyable, non? Écoute. T'as su rattraper tout le retard que j'avais causé et... Ce soir, c'est notre première à tous, non? Donc je vais me donner à fond comme vous avez tous fait et puis ça va bien se passer. Puis même si on échoue ce soir, bah, il y aura toujours demain. Donc non, je t'en veux pas. Bonne merde à moi. J'avoue, je le déclame,